Í þessari upptöku ætla að fara í 5 skref tilgátuprófunar. Þetta eru svipuð skref og við fórum í hérna fyrir tilgátuprófunum. Nefn að núna erum við að fjalla um 5 skref kíkvaratprófsins. Í síðustu tveimur upptökum þá fór ég í hvernig við reiknum kíkvaratreiknað. En nú ætla að fara að beita þeim útreikningum í 5 skrefum tilgátuprófunar. Fyrsta skrefið er að hérna, making assumptions and meeting test requirements og þá er það sem er mikilvægast sem tilgreint þannig að ég er á blaðsíðu 278. The chi-square test for independence. Þannig að prófið er raun og vera að meta hvort að tvær breytur séu óháðar hvort annar. Það sé engin tengsl á milli breytana. Model það er sagt independent random sample. Random. Þar er átt við að einstaklingarnir eru óháðir hver öðrum í úrtækinu. Svipað við vorum að tala um þegar við vorum að tala um hérna, T-próf. Að við erum ekki með eigin konur, eigin menn eða foreldra barn og börn foreldrana. Eitthvað slíkt. Þannig að einstaklingarnir í úrtækinu eru óháðir. Það sé ekki tengsla milli þeirra. Nema mögulega það bara fyrir tilviljun að koma einhver pör. En það er ekki mælt. Einstaklingar ekki valdir með pari. Þetta er independent, þetta er annars konar independent þegar við vorum talað um tvær breytur. Við vorum talað um tvær breytur eru háðar hvor annar ef að hérna til dæmis hérna hamingja eða líðan eftir hvort að fólk á við einhvern vanda að stríða. Þá eru breyturnar háðar. Hér hefur við að tala um hvort að einstaklingin er hérna stökin í úrtækinu sem háð hvor annar öðru eða tengda einhvern hátt. Þannig að þetta er annars konar dependence. Og við erum með level of measurement nominal, nafnbreyta. Þó að þetta séu nafnbreytur, við erum að fjalla um nafnbreyti núna í svona krosstöflu, það má sjálf sér önnur eða báðabreytin að vera raðbreytur, svo framalega sem við erum ekki með rosalega mörg gildi á raðbreytinni. En svo þegar við erum að fjalla um í tímanum, þá var einu raðbreytan láglaun, miðlungslaun og hálaun. Þannig að kíkvaratprófi gildir líka fyrir raðbreytur. En þetta er sett fram svona formulega í bókinni þá er að tala með við erum með nafnbreytur og þá hentar kíkvaratprófið. Við getum alls ekki tekið meðaltal af nafnbreytum. Í skrefi 2, í 5 skrefum tilgátuprófunar, þá setjum við fram H0 og H1 tilgátunar. Formið á þeim er tölvöld öðruvísi núna. H0 er að breyturna tvær, munið við erum að tala um bivariate table, tví víða töflur, þannig að við erum tvær breytur, eru óháðar hver annari. Og H1 er, oft eru H0 og H1 andstæður, breyturnar tvær eru háðar, háðar hver annari. Þegar við segjum háðar hver annari, það sé, við stundum orðum þetta þannig að það sé tengsl á milli breyta. Ef við skoðum aðeins hvað við eigum við háðar, það hvort að útskrifa nemendur félagsráðgjöf vinnir eða vinnir ekki sem félagsráðgjöf er háð því hvort að við komum til að hafa fengið viðurkenningu á námi sínu. Þannig eru breytur sæðar háðar. Þriðja skrefið er selecting the sampling distribution and establishing the critical region. Og ég ætla að byrja það sem er neðst í þessu skrefi. Sampling distribution er kíkvara distribution. Alfa. Ég tek ekki, verð ekki strangur á því hvort ég skrifið alfa með f, p, h eða bara notið gríska stafin alfa er 0,05 eins og oft áður. Frelsisgráðunar er eins og ég myndist stuttlega á í síðustu upptöku, það er fjöldi columns eða dálka mínus 1, margfalda með fjöldi raða mínus 1. Og þegar við erum með svona tveir töflu, það sem við erum með til dæmis kyn, karta og konur og er ekki eitthvað einkenni, þá erum við með tvo dálka og tvær raðir. Ef við tökum einn dálkinn í burtu og eina rauði burtu, þá sjáum við erum með einn reit eftir. Þannig í þessu tilfelli sem að við vorum að reikna í síðustu upptöku tengst milli
atvinnu útskrifara félagsráðgjafa og hvort þeir hafi ekki viðurkenningu á menntuninni. Þar erum við með tvo dálka og tvær raðir og þá er frelsisgráðan 1. Og þá lítum við á kíkvarat vendi. Á ensku er þetta kíkvarat critical. Við flettum því upp í töflu aftast í bókinni en ein tafla sem við erum flett í. Þetta er þá þriðja taflan, appendix C, sem er það fyrir aftan appendix B og það vantar blaðsjöðu tala, þetta er 475 og þar er kíkvarat gildi fyrir mismunandi frelsisgráður. Frelsisgráðunar er fyrsti dálkurinn. Láttu hvort þið finni hérna. Þessi tafla er mjög svipu töflin í bókinni. Til dæmis hérna, ef við erum með þetta er alfamörkin, þau eru sett fram á mismunandi hátt. Alfamörkin eru raun og veru probability of a large value of chi-square. Og við erum með eina frelsisgráðu, þá fáum við 3,84. Og hvort að það passi við það sem að höfundur bókarinnar setur í setur fram í bókinni. Já, hann setur það fram sem 3,841, hann er með aðeins meiri nákvæmni, hann það er hægt að rekna þetta með meiri nákvæmni heldur en sett fram þarna, þannig að þetta passar á. Kíkvarat vendi er í aftur 3,841. Kíkjum að þessi átt aftur, við erum með 0,05 alfamörkin hér, eina frelsisgráðu, þar er kíkvarat vendi 3,84. Kíkvarat dreifingin er breytileg eftir frelsisgráðum, stundum er það sett fram svona, þannig að þegar við erum að teikna höfnarsvæðið þá gerum við það oft einhvern veginn svona, það skiptir ekki öllu máli útlitið á kurfunni og hér er 3,84 og þetta er bara öðru megin. Þetta er ekki, hún er ekki samhverf þessi dreifing. Og það er ekki, við getum aldrei fengið mínus eitthvað kíkvarat reiknað. Þetta er alltaf plus. Þannig að það er 0 hérna, það er ekkert vinstra megin við 0 og höfnunarsvæði stærðan því 0,05. Ef við spáum í því, byrju, akkur getum við ekki fengið mínus, þá getum við séð það með því að fara hérna í útreikningana. Við setjum mismunin á observed og expected, setjum það í annað veldi og þar dettur mínusin út, þannig að summan af mismunum öðru veldi deilt með expected væntingildinu verður alltaf plus. Við getum ekki fengið þessa tölu hérna sem mínus. Þessi hérna expected gildi, það er alltaf plus, við erum alltaf með plus tölu hérna reitanum. Mismunurinn settur í annað veldi deilt með plústölu verður alltaf plús. Ég þarf að fjórða skref í 5 skrefum tilgátuprófunar er að reikna kíkvarat reiknað eða finna kíkvarat reiknað. Og svo við setjum formúlan nú formlega, við erum búin að reikna það í síðustu upptökunni. Formúlan er sett svona fram, það er summan af FO mínus FE í öðru deilt með FE. Þannig að við reiknum þetta fyrir hvert reit í töflunni og leggjum þess af allt saman. Kíkja á hvernig þetta leit út þegar við vorum að reikna þetta. Þannig að raun og veru þetta er FO, FE, mismunurinn settir annað veldi deilt með FE. Summan af þessu tekin henni niður. Summan hérna, sjáðu. Í þessi tilfelli var það 10,78. Þessi útreikningar er það sem við gerum í fjórða skrefinu. Fimmta skrefið og túlka niðurstöðu. Fimmta skrefið er að taka ákvörðun og túlka. Og í því ferli þá berum við saman kíkvarat reiknað og kíkvarat vendi. Þetta er obtained. Það er fengið obtained með útreikningi. Critical, það er þar sem að það gildi sem afmarkar höfnarsvæðið. Þannig ef við erum með hérna kíkvaradreifingu sem er einhvern veginn svona og við erum með vend upp á 3,841, þetta er höfnarsvæðið. Ef að
Kíkvarar dregnað lendir á höfnarsvæðinu og það reynist vera 10,78. Það er einhverstað lengst hérna í buskanum. Þannig að þá höfnum við ef að kíkvarar dregnað lendir á höfnarsvæðinu, þá höfnum við 0 tilgátunni. Við höfnum því að breyturnar tvær séu óháðar hvor annari. Í næstu upptöku þá mun ég reikna nokkur kíkvarat margþættapróf skref fyrir skref. Mun taka þessi dæmi sem er í bókinni 282, 283, 284 en til að einfalda okkur lífið aðeins þá ætlum við að sleppa alveg fyrir próf sem heitir Chi-square and the goodness of fit test sem er á blaðsíðu 284 en mér finnst sjálfsagt að þið vitið af því að kíkvarað prófið er notað í ýmsum tilgangi meðal annars eins og við höfum verið að skoða er hvort að það tvær breytir sér háða hver annar. Það er líka stundum notað til þess að athuga hversu vel ákveðið módel passar við tiltekningu. Og það er sá hluti sem við ætlum að sleppa í námskeiðinu. Þetta er blaðsíðutalið í útgáfu 9.